Meditación para la sanación cuántica del bruxismo. En tu postura habitual de meditación, cierra suavemente tus ojos. Centra tu atención en la respiración. Inhala lento y profundamente por tu nariz. Exhala suave y lentamente por tu nariz. Inhala. Exhala. Inhala lento y profundamente por tu nariz. Exhala suave y lentamente por tu boca, liberando cualquier tensión acumulada. Inhala. Exhala. Ahora imagina que una luz blanca y brillante entra por la coronilla de tu cabeza. Esta luz es pura energía de sanación, inteligencia divina y paz. Siente cómo esta luz desciende por tu rostro, envolviendo suavemente tus sienes, tus mejillas. Inhala profundamente. Exhala lento y suavemente. Y continúa envolviendo especialmente tu mandíbula. Visualiza cómo la luz penetra en los músculos maceteros, en las articulaciones temporomandibulares y en cada uno de tus dientes. Siente cómo la tensión se disuelve bajo esta luz. Observa cualquier color oscuro o energía densa que se libere de tu mandíbula y se disuelva en la luz transmutándose en paz. Mientras la luz envuelve tu mandíbula, pregúntate, ¿qué emoción estoy reteniendo que necesita ser liberada? Permite que cualquier sentimiento, ira, frustración, miedo, impotencia, necesidad de control, surja sin juicio. Di mentalmente, reconozco y acepto esta emoción. Reconozco y acepto esta emoción. Elijo liberarla ahora. Permito que se vaya de mi cuerpo momento a momento. Inhala profundamente. Exhala. Permito que se vaya de mi cuerpo con cada exhalación. Ahora conéctate con las siguientes afirmaciones, sintiéndolas en tu corazón. Libero toda la ira y frustración reprimida de mi mandíbula. Mi boca está libre para expresar mi verdad. Suelto la necesidad de control y la autoexigencia. Confío en el proceso de la vida. Me permito expresar mis necesidades y establecer mis límites de forma clara y asertiva. Mi mandíbula está relajada. Mis dientes están protegidos. Respiro paz y suelto tensión. Soy digno. Soy digna de expresar mi voz y defender mi espacio con amor y respeto. Mi pasado emocional se sana en este momento. Elijo la paz y la tranquilidad para mi mandíbula. Siente cómo la luz blanca se ha integrado en tu mandíbula, dejándola suave, relajada y en calma. Agradece a tu cuerpo por comunicarte, a la energía de sanación por su trabajo y a ti mismo, a ti misma, por dedicarte este momento. Date permiso de permanecer en silencio durante unos minutos, integrando este trabajo. Cuando escuches el sonido del gong, harás una inhalación profunda y al exhalar, abrirás tus ojos.